wayeyindoda eyayihlonitshwa ecaweni. Makabonga uThixo. Ikholelo yokuhlonitshwa kanti kokwethu we-fight ukwe lokusiyisanje ulahlelwa ngaphandle. Kanti ecaweni indaba yakho yokonwaba. Abunjalo ubamba le ndoda. Kodwa le ndoda sivuba ayona. Abantwana bakaSirayeli besakulwa namahamo. Isizwe esasinamandla esasinobathintela bangakwazi uyawufika kwilizwe lezithembiso. Makabonga uThixo. Ngiyacela uba esisifungo uThixo nincede andithuthuzele. Uthi lo mfo xa esiya ndiyazi uba nandigqotha kodwa iplani le yondilanda ayinanto kwenza ndizokwenza necebo likaThixo ukuze isizwe esitshabalalayo sitshatyalaliswa zintshaba. And remember incwadi yeJudges yayincwadi apho abantu bekhonde yamaJuda ababephila ukuzithandela. Uthi xa uyifunda utshabalele okwendoda eyakhala intombazana yayikhakha yayilahla kwimida yamaSirayeli. Makabongwe. Makabongwe uThixo. Makabongwe. Imthatha emnyango yamsika wasiphisa. So ngizama unisobela imeko yalo xesha yangathi lixesha esiphila kulo apho wonke enza ukuzithandela. Uthi ubuthembe uthi kuba ilale ifana neJudges ungabe khothe. So enkosi maka. Nkosi mama wasifundisa. Wasifundisa uba sazi uba uThixo nobimela igobele esandleni. Nobime kwasithi ewe kuye kodwa uthi ewe. Wasenzela umnqophiso noThixo kwimida yamahamo ethafeni wenza lo mfo isibhambathiso. Lo mfo wangena emnqophisweni bantu abahle. Wangena emnqophisweni noThixo wakhe wayekela amadoda ebesiza naye. Wangena emnqophisweni noThixo wathi yabona Thixo olu hambo endisalihamba ndicela uba usuhambe naye noThixo. Wangathi sithi into fakuthi kodwa ishicilele kwiscripture yakuthiwa ngumnqophiso. Apho wonke umntu asimisa phambi koThixo athathe yonke into athathe. Ndicela ibambe le nto ngoba mhlawumbi nawe unayo kwelapha ibali. Into ethi ndinikela ngezinto zakho kweyakho intaba. Ndibanikela ilota ndandifunda le chapter singabali siphelele nje kule nto ithi ndinikela ngezinto zakho. Silibala uba njengoyifete ngoba uyifete ngokwenza esi sibhambathiso. Wayengazi uba yintoni nesamkhawuleza. Wayengazi kodwa inye kuphela into awayenayo yayiyintombazana. Sitsho sisifundo ebesisifunda. Watsho xa ezimisa sangekhethe nto njengathi oba thina sithi sakuzimisa izinto sisithembileyo sibhekele kuThixo simke singakwazi nokubheka. Kodwa uthe wena uThixo usalungile. Utshilo wathi uThixo usebanjalo abantu abasindisiweyo uThixo bathatha nomazwi nobimeko asibavumele. Uthi ke lokho into eyawundikhawulela oba wanikela esandleni
izaba sabantu bakho. Remember, inabangaloba atazincane uyifeke uyazoba amazila yethu le nto ayikhompawo ingothini iyabasindisela yona ukuze abantu bakathixo basinde balibone usindiswa yangathi nguwe xa usithi bakangaphi umntana ingathi khona into afuna uyenza uyayazi amandlalelo uthixo so uthi lo mfo walwa woyifa ngimthanda xa ebuza ngimthanda xa ebuza athi xa isiza ephethe ikhaka elibeke emaqeli athi kulomkhulu athi kubulala ikhaka lokolo ikubula ingwelethethe yokufika zonke intono sokhohlakelele azali bam ngoba uthi umkhosi wetshaba usawuphumile bazali bam abathanda ukuthi uthi kanti uyafika esisa yaphuma le ntombazana enhle ngathi kukulinywa yaphuma yamkhawulela uyise iphethe ingqondo yabesa amantombazana ivuya andazi noba nikhe nibabone nabantwana bethu xa bevuya besisa emva kwexesha sigqibele yathi xa sisa uyivuya phoma naye wamphatha uphazama uyifeta ngenxa yentlungu umagqithile makaklini uyifeta uyifeta intoni mntana endundenzele undithobile ulibeloba ebathe ndinikela ngento zawo bayaphita basali bam abathanda uthixo bakababeke yaphumla ndiyacela uba andithuthuzele basali bam bathawugqiba bathi kule ntombazana waba ndizisele intlekele uthi lo mfo ndiwuvulile cela kuba siqale loo ndawo yoba ndiwuvulile uxhomekeka ngoba xa uvula umlomo uvula njani uxhomekeka ngoba xa uvula umlomo ndiyifunde loo nto ba xa uvula umlomo kakuhle noba imeko ayivumi kodwa izinto ziyazenzekela kulowo ovula kuye umlomo ndifunde loo nto ndifunde phi ndifunde kumamtshawe abantu xa singena azihlalani phantsi akhangela ithuba emntana ndifunde loo nto baba siwuvula njani na umlomo kuthixo siwuvula njani na ndifunde loo nto ukabantu abathi xa bavula imilomo konakale endebe zilungile konakale akwaba singafunda obesifungweni uba nobuchule bavula umlomo ayingwathafithela lozimfesithi ndithe ndawuzilumkela ndawugcina umlomo wakho ayokhohlakeleyo asemsaba nasinteke nasikwanga anavula mlomo wasusizi lam avuka yangathi kungalomhla othi xa uvula umlomo usamkela ilungu yakho kuthixo ucela uDavide usithi xa ukhohlakele ngoba inkohlakalo le kodwa ikushiftanga kuthixo xhomekeke ngoba uvula njani nomlomo uthixo bazali bam funeka sika sifunda loo nto baluhambo lukathixo sifunda uba umlomo uvula njani na njengomdokholwane saniyeka ke sifunda loo nto ngoba ingomso lakho akulazi ngoba xa
umlomo uyababhekelisa uzaba lilolo elihlezi ngeke ngoba uvula njani umlomo wakho basale bami abathanda uThixo bethike ithethe lonto into yokuqala into yoba xa uvula umlomo uvule kakuhle ungenzakalisi kodwa uvule ngobunjolo into yokuvulwa komlomo ichithe uJobi nechomi sakhe baphela bazintshaba asithi uJobi hambani ngoba ningabathuthuzela abayindinisa ngoba xa befika bamthatha bathi wena ikho into yenzileyo enkosi abawuvume ngoba bekumele yenzeke into yohamba komntanakho ngexesha likaThixo elikholele wena kodwa loo nto ingakususi kuThixo enkosi uthi nina ningabathuthuzela abayindinisa ndiyeke nindithethe ngoba kundehlela indlela cha i-approach cha simapproach sisamkela ukwaphuka kwethu bazali bami abathanda uThixo into abakeloma umkelothe ashiyeke ayisitsha igombola leSodoma ukubuya umva uthi kuthiwe ungabuya imva kaphuka ujonge phambili wajika into yesibili leyo engicela uba ikuqine njengomuntu ongakhange ajike nayo yonke ifemeli yamatshaphu nobulele uthi nje ewe nkosi yami kodwa nanguya mva ngoba bekho amathuba ngoba usikubuya umva xa usehlela zizinto ezibuhlungu ukhangela ngadwini indlela kodwa ungabuyi mva ujonge kulowo owasibizayo into esincedayo ke xa ndiyeka abazali bam oba singabuyi mva nguYesu esamamkelayo xa uzothandaza umaxhoba nguYesu nabanye abayivule kakuhle imilomo ewe ababuya mva ababathe xa besiwa bathi umhebhere bonke bafa ngokholo bengabafumananga abadinga ababona kude bavuma ababangabasenzi balundwendwe emhlabeni uthi bonke abathatha into ezinjalo babonakaliswa bangqamela ikokolo ababekhumbulelo ababephuma kulo yababanethuba babuyela kulo kodwa ngoku bazolulela kwelona lilungileyo obakukuthi kwelasemazulwini kungoku uThixo angenantloni oba ubalungiselela umzi uqitha umhebhere axeba bona ngakoko basilubaleke Monde. uqhatho onqaba phambi kwethu sisamehlwethu uyimpatho nokuqebelenisa okholo lwethu